Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Ini di rumah lagi angin. Mau hujan, anginnya kencang banget. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullah. Terima kasih teman-teman sudah menyimak video kami. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah. Semoga dilindungi, dijauhkan dari segala bencana, ya Allah. Amin. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa subscribe ya, like dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.